Правительство туразы алнында кӧп палалығ сӧбірелерге 12 автобус пирілді. Пӱӱл сӧбіре чылында ол улам на танығлығ полды. Хакасия пазы алғыстастығ чооғында олған-узахтығ іҷе-пабаларға автомобильлернең хабазары республикада ӧӧн пӧгін полча теен. Пу чахсы кирек 13 чыл мының алнында чуртасха кирілген. Амға теере 101 автомобиль пиріл парды. Халғанҷы алты чылға ла 70 сӧбіре транспорт читірілген. Пӱӱл мында чапсых аалҷы полған пала правазынҷа президенттің нандырығлығ кізізі Мария Львова-Белова. Ол 10 паланың іҷезі. Оларның пизі пости, анаң пасхазын ӧскірерге алған. Мындағ аарлығ сыйыхха ол часкалығ іҷе-пабаларнаң хада ӧрінген. Кӱлӱс алғаннар аразында Боград аймаандағы 24 палалығ сӧбіре. Таштып аймаандағы Чебодаев ирепчі 10 пала ӧскір парчалар. Амды оларға ӧменең чорых сығарға оңдай пол килді. Пістің общий палалар, пістің тӧрт пала и алты пала пістің приёмный пала. Пір пала уже пістің уже чатпинча, ол отдельно тоғынча, оларның позының семья уже, палалар пар. Но ол килче, чоохтасча, кем, общается, благодарит, что олған пісті. А остальной палалар пістің в основном трудный семьядаң, коррекционныйда ӱргенчелер Асхыста, тӧрт пала. Пір пала уже закончил пістің, ол ПУ-16 пӧлии пар. Пір пала недавно парғаннар, Арсентий Лысенко пістің, ол Боградта ӱргенген. Кӧп палалығ сӧбірелер пӱӱнгі кӱнде Хакасияның поғдархазы полчалар. Халғанҷы чылларда оларның саны хозылып одырча. Пӱӱл тізең прай 21 автобус пирілері кӧрілче. Сағам 12 пиріл парды, тоғызы соонаң сыйлалар. Антонина Домочакова, Антон Новожилов, хабарларға.